Елчӗк районӗнчи Тип Тимешсем ялта фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Малтанхи медпункт тӑрри те шӑтса кайнӑ, урайсем йывӑҫран пулнӑран ҫӗрме тытӑннӑ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тума йышӑнни питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Паян ҫӗнӗ сыватмӑша уҫнӑ ҫӗре халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗнче пурӑнакансемшӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Кунта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне хута ячӗҫ. Ӑна хӑпартма республика бюджетӗнчен 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тухтӑрсене ҫӗнӗ оборудованипе, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Диагноза палӑртма пӗрремӗш пулӑшӑва халь Тип Тимешре пурӑнакансем хӑвӑртах илме пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксем яла таврӑннӑран вырӑнти тухтӑр кирлех теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Енре 100 фельдшер-акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Кӑҫал 20-мӗш хута каймалла. Органсенче ӗҫлекенсен, ҫынсен пӑхмалла халӑх мӗнле пурӑнни ҫине, халӑх нушине пӗлсе тӑрмалла. Вӑхӑтра ҫынсем чирлеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене медицина енчен пулӑшу памалла. Эпир паянхи куна пӗрремӗш ӗнтӗ диагностика тумалла тетпӗр. Халӑха вӑхӑтра диспансеризаци тунӑ хыҫҫӑн чир чирсене тупсассӑн кайран больницӑра лечить тумалла. Ӑна валли паянхи куна медицина препарачӗсем илетпӗр пулсассӑн, лекарствӑсене илетпӗр пулсассӑн темиҫе ҫул каялла ҫителӗксӗр пулса, вӗсем паян пин ҫителӗклӗ. Здравоохранени енчен илес пулсассӑн стандартсем пирӗн йышӑннисем пур. Ҫав стандартсене пӑхӑнса эпир паянхи куна мӗн май пур таран патшалӑх енчен пулӑшмалла, бюджет енчен пулӑшмалла, пулӑшма тӑрӑшасшӑн. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ медпунктпа паллашрӗ, кунти кабинетсене кӗрсе тухса хак пачӗ. Е фельдшер-акушер пунктсене хӗлле кӗркелесе курнӑ, унта температури 18 градус та ҫук, 10-12 градус, ӑҫта вутӑпа хутаҫҫӗ, ӑҫта топливопа. Процедурӑна килсессӗн ҫын сывалас вырӑнне чирлесе кайма пултарать тетчӗ. Вот ҫавна шута хурса эпир паянхи куна сире валли ҫак пахалӑхлӑ япаласене тӑватпӑр. Елчӗк районӗ ҫулсерен аталанса та илемленсе пырать. Кун пирки вырӑнти ҫынсем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Нумай пулмасть Елчӗкре ҫӗнӗ ҫул хывнӑ. Халӗ кунта машинӑпа ҫӳреме те, ҫуран утма та кӑмӑллӑ. Паллах, кун валли сахал мар укҫа тӑкакланӑ. Елчӗкри ҫынсем пурӑнакан ҫуртсем ҫине те кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӳрт тӑррисене, коммуникацисене улӑштараҫҫӗ. Килкартисене йӗркене кӗртме чечексем лартса ӳстереҫҫӗ. Паллах, кунта вырӑнта пурӑнакан ҫынсен те тӳпи пысӑк. Ҫавӑн пекех паян шӑпӑрлансем валли тепӗр хӑтлӑ ача сачӗ хута ячӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта ачасем хӑнӑхма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тулли кӑмӑлпах вӗсем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, килнӗ хӑнасем валли те концерт лартса пачӗҫ. Кӑҫал кӗркунне ку садикре икӗ ушкӑн уҫӗҫ. Ҫитес ҫул тепӗр виҫӗ ушкӑн ӗҫлеме тытӑнӗ. Пӗтӗмпе ача садне 95 ача ҫӳреме пултарӗ. Вӗсем валли кунта аталанма пысӑк майсем туса панӑ. Пысӑк спортзал, апат пӗҫерме ҫӗнӗ йышши оборудовани, сӗтел-пукан туяннӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемшӗн ку, паллах, пысӑк савӑнӑҫ. Эсир тата та телейлех тесе Ачасене ҫывратман та ҫуратмалла пулать. Ак пӗчӗк аслисем илсе леҫеҫ, илсе каяҫ. Елчӗк районӗнчи ӗҫҫӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ канашлупа вӗҫлерӗ. Паянхи кун район мӗнле ӗҫленине пӗрле пуҫтарӑнса пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.